Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Jadi nibak keuseumpatan nyoe lôn neuk peusampoe keupada peujabat peumerintahan Aceh, baik Gubernur Aceh, PJ, meunan cit DPRA. Nyoe meunyangkot masalah LPG, sipintas teumuan lôn uroe nyoe, hareuga LPG di Aceh meunan cit peubandingan ngon Jakarta nyang hana gah uroe nyoe. Di Jawa berarti gah LPG nyoe, wahai Bapak Dewan, Bapak Gubernur, Bapak Bupati dan seluruh pejabat di Aceh, berarti 18 ribèe saboh gah nyoe. Di Aceh 23 ribèe pangkalan. Keu jeuet lagèe nyoe. Soe nyang beureumaén ngon masalah gah uroe nyoe di Aceh? Karena perbandingan, uroe nyoe payah tapeugah Aceh beutôi-beutôi trok bak hareuga barang dijajah. Di daerah gob di Jawa hana gah, tapi yum 18 ribèe. Di Aceh na gah, yum 23 ribèe. Peue pilom uroe nyoe? Peue teungeut ureueng droe neuduek hinan, neuduek peunguasa, neuduek kuasa peureulèe meunan-meunan mantong. Peureulèe mangat mantong hana neumiké keu nasib rakyat. Memang hana meuhai 18 ribèe, tapi watèe, peue kheun 23 ribèe hana meuhai, tapi meunyo tabandeng daerah gob sakét that jajah lagèe nyoe. Trok bak gah dalam bumoe Aceh na gah. Icok gah laju daerah gob murah, ibloe kok Aceh keu jeuet meuhai gah. Meunyo itangkengan keuteurangan daripada rakan lôn bunoe peugah, berarti 33 ribèe saboh. Meunyo bak kamoe lagèe nyan cit, meunyo kon pangkalan sekitar 30 ribèe payah meubloe. Taneuk peugah ureueng nyoe salah, hana salah ureueng meukat. Nyoe nyang beureumaén dalam peumerintahan nyoe ci ungkap sigoe, wahai peunguasa meunan DPRA, ci ungkap sigoe. Neuungkap peukara nyoe. Bèk sabe rakyat peue kheun nyang teurueng. Nyan meunan, wahai, peue kheun daripada Bapak DPRA, terima geunaséh. Nyoe tulông, peue kheun, rakan-rakan mandum tulông viralkan atra nyoe. Jadi jak jiteupeue. Jak jiteupeue di awaknyan berarti nyoe ban permainan di Aceh, soe beureumaén uroe nyoe, dak jeuet beuteungkap nyan meunan. Nyoe lôn hana kureueng rhot, adak idrop keu idrop nyoe kupeugah. Nyoe atra nyata. Meunyoe kon lagèe lôn peugah neujak u Jawa nak bloe tabong gah nyoe, gah nyoe saboh nyoe 23, pukon 18 ribèe saboh neujak u Jawa. Nyan meunan. I Aceh padit, hai meunyoe masyarakat Aceh ka pasti tudit lah, yum gah. Nyoe memang ka peue kheun meunyoe tapeugah laju ka sarat ngon permainan uroe nyoe. Nyan meunan. Jadi tulông, peunguasa-peunguasa di Aceh neubuka atra nyoe, jak hana peue laén na phui masyarakat bacut. Walaupun lam hareuga 5 ribèe, mungken, jeuet geujok-jok keu jajan aneuk miet geuh nyan meunan. Jadi, nan keu mantong, peue kheun, saran daripada lôn keupada peunguasa atau informasi keupada peunguasa, bèk teungeut lam kantô hinan, tulông, neucari solusi atra nyoe keu jeuet permainan lagèe nyoe di Aceh mumpung gah. Nan ilèe, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.